Mang alam mga katsimbake, this is Chef Chimbake's back. So for today's video mga katsimbake, no, magluto taog sweet and spicy nga chicken adobo. So para kuanan ni mga katsimbake atong ipabalon sa kuan sa atong mga trabante, no, ila mamaw ga hati. So before anything else, ato sa ning lapuan para maumok. Then ay natong ipaumok sa nato ni then ato i-fried kadali then atong i-adobo na dayon. So di na ta maglangan, maggutad na ta sa mga lamas mga tiyamaki uban ko sa akong journey sa pagluto. Once again, this is Chef Chimbake. Let's go. Chimbaky time, let's ignite the glow. Adventure calls, ready, set, let's go. Road trips and laughter, a journey so grand. Capturing moments, together we stand. So come along, join this vibe tonight. Chimbaky time, it's a party. Feel the beat, from the city to the coast. Dance on our feet, with tutorials and laughter, banter and fun. In Chimbaky time, we shine like the sun. Time, we shine like the sun. Acting and dancing. So na natong kuan mga lamas mga katsimbake, no? Bombay, luya, ahos, then atsal. Then nato i-check ang manok. Ato manok. So ato lang ni kuan then pagkuman ato medyo i-fried gamay lang nga pula siya para kanang nice siya tanawon pag adobo na pero ato sa nang i-marinate gyapon kay para lami. So at mag-ready na ta mga katsimbake. For sure luto kuha na siya, humok na siya kay pilara may kuan sa manok. Let's go. So nana atong kuan, no, ako nang gi-awas ang manok. So ato ni marinate sa kadali. So butangan nato ni og ahos gamay, bombay, then gamay po nga luya, then black pepper. Ito na ito sili gamay. Sili. Watch me take flight. Frogs of my life, we'll share in delight. Unboxing treasures, sweet surprises each day. Oh, pranks and good vibes, come join the cafe. In Chimbaky time, positivity stays. Chimbaky time, it's a party. Feel the beat, from the city to the coast. We dance on the beat with the tour. Katsimbake na, then ready na po datong lamas. So ang kato atong gikuan, gipa bukalan ani, ato atong gamiton niya taud-taud. So kani siya ato ni gamiton. So ato lang yung transfer then para mag-gisa na tagpanakot. Let's go! Feels and laughter, banter and fun. In Chimbaky time, we shine like the sun. So ato nang ilunod ang sabaw. Chimbaky time, it's a party. Feel the beat, from the city to the coast. We dance on our feet with tutorials and laughter, banter and fun. In Chimbaky time, we shine like the sun. Half lang sa nor cubes akong gibutang mga katsimbake. In Chimbaky time, we shine like the sun.
the party, feel the beat. From the city to the coast, we dance. Weather update na ito mga katsimbake. Nag-sun ka na. Nag-sunset na, hinay. So, init na siya. So, nailis na sa daang snow. Kaya nag-snow itong maging adlaw. So, nag-snow siya, no? So, wala na, init na. Gaan na po datong sunset. Yeah, klaro kayo. Sunset. Nice ba eh? Inom din og kuan ba? Inom din og kaning T5 sa gawas. Pero tugnaw kay siya mga katsimbake. Tugnaw kay siya, no? Tugnaw kay na mga katsimbake. So, while hulat nga malata to ang kuan. Malata ang kuan mga katsimbake, malata ang manok. So, manalod ng sata o taning tubig. Let's go! So, punang ginayan no mga katsimbake. So, ato na ning sagulan og halang naman ang sabaw, sagulan na nato ni og brown sugar para ma-achieve na to ang tamis para matuman gyud ang sweet, spicy chicken adobo. Let's go! On our feet with tutorials and laughter, banter and fun. In Kembaki time, we shine like the sun. Kembaki. Nara mga katsimbake, apat maluto akong sweet and spicy chicken adobo. Kape! Let's go! Gamay na lang ni mga katsimbake. Time to party, feel the beat. From the city to the coast, we dance on our feet with tutorials and laughter, banter and fun. In Kembaki time, we shine like the sun. Oops, nara mga katsimbake. Luto na itong sweet, spicy chicken adobo. Salamat sa pag-uban na doon sa pagtanaw mga katsimbake at pag-support. Thank you so much. Bye-bye!